Changma samajik ridi sudom adine ade ecche phul bijo dinot Changma iti ridi sudom palibatte olode ecche gabucche gaburi ar buro buri aro porbap porma mili tara phul bajebatte Gomoti nodit ecchon ba Gomiti gang. Te iyeni olode amar prottek Changmar ei ridi sudomani palon gorana dorkar. Jak jak gurinei tara ecchon. Tomare mui degebar chesta gorongor. Tarar hub dol lage iyani juni Changma ridi sudomani degile male. Karon Changma dorkar ei ridi sudomani juni ami guri peleyoi, ortat Changma ridi sudomani juni ami bajei di, tahole somossa oi. Te senotte dhormo loge loge sikka jogot ar jador ridi sudomani bajei tulana olode prottek Changmar dorkar. Prottek jidu jidu Changma agon, sigunor ei jador ridi sudomani pudei tulana dorkar. Ar jador baledi sinde gurinei, dol gurinei Changma samajikkanire pudei tulana dorkar. Te senotte bego idu hojoli tebode Buddho Dhormo Songhottun mui begore bor magi dongor idikke gurinei Changma ridi sudom pudei tulibatte ar Changma ridi sudom bajei ragebatte. Bekkunore patturu turu siji benne phul bijot olode begor mongol ok, ei baledi kamona guri dongor.